RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchvng dvcì cèrì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvrùng laq tuq daq. Dèni tashìlv́m mòngkà ciq nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 9 ciq kèní 13 ciq høq rølv́m íe. Weyv́ng kèní Yesu dìá mì kvt Mati tǿò we tiq pè kuya tǿ rà yv́ng rūng da we svng yv̀ng bǿà nø ang svng ngà svng ècv̀n rá a lòe. Wekvt ang tv̀m búng nø Yesu mèpvng cv̀n bǿà. Wemèpvng ang nø Mati chø̀m taq v́mpà v́mlv́m nv́mrūng dvgvp kuya gúnrì nvng mvrà vl vsvng mvmè gø Yesuó ang koqcv́nrì nvng tiqdø v́mpà v́mlv́m nv́mrūnge. Welòng svng Parisherìí yv̀ng bǿà kvt angmaqí Yesu koqcv́nrì svng namaq shvrapè nø kuya gúnò rì mvrà vl vsvngrì nvng tiqdø kadø í nø v́maqe ma a lòe. Yesuí tá bǿà kvt a lò we nø zìshvra nø zarì dvpvt wa zǿmdv̀nge. Mvzā vsvng nø zǿm mvdv̀ng kàru taq ngà nø shvrúng núngpà mvdv̀mø mvrézā nøt svng mv̀ng té shònge wakà ang lvjø̄m ècv̄nshìv́mnøng. Pwalv́m wani ngà nø døngman vsvng kaq go nvng dø̀ng dakngà we mø̀í mvrà vl rì svng lè go nvng dø̀ng dakngà a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray mòngzvrùng leq lúnnøng.